umgqaliselo owayenzayo wena ngokwakho akwabathixo olungileyo ungaqala ngayo njengoko sakhonayo kwindoda enkulu uSimoni eyangena Nkosi yam ingakwazi ukuthetha ngapha kokhuselo kodwa Nkosi yam ithe yakubamba wena Nkosi yam ethandekayo yavakala ithetha isithi uyamdlula umkhonzi wakho enoxolo kunini into zonke ngokwelizwi lakho ngokwamehlo am alubonile usindiso lwakho akwaba Nkosi yam elungileyo ke ungamphilisa yena kuqala njengomntu Nkosi othanjisiweyo ukuze asikelele abantwana akwaba Thixo olungileyo ekugqibeleni ungaba kwakunye nabo abantwana abaphawula njengoko sasikubonile Nkosi Samueli bakudala abathanjiselwa Nkosi yam elungileyo kule nkonzo wabanika Nkosi umoya wakho oyingcwele wabatywina ngotywino lwakho lwasezulwini baze Nkosi yam elungileyo bakhula babhala le ncwadi ngabalinganiswa abaphambili kwizibhalo zakho ezingcwele esifunda ngabo akwaba Nkosi yam elungileyo kwilizwe elinje ungazibekela abantwana ecaleni ukuze Nkosi yam kungaze kusweleke bantu emkhondweni wakho kude kube yiloo mini yokubonakala kwakho sikelela wonke umuntu olapha kule nkonzo kungabikho namnye Nkosi umuntu eyawuphuma engaphethanga nto ilizwi lakho eliyawuba yimpiliso kubo libe ngamanzi bawunqalwa libe kukudla sakulala umoya wakho ingcwele Nkosi yam mawusisingathe iba kwakunye nathi Nkosi yam elungileyo ekugqibeleni usixolele ubugwema bethu enkosi ke Thixo olungileyo ngokuphulaphula umthandazo wethu ngoba kakade uza kuwe egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen.
Sasa nje nabendini owenza ilizwi ngiselele baba. Ingeyo into oqala ukwenza. Dala ukukhohlwa abantu bepresent. Biboniswa sakho lasekhaya okokuba simele ukwenza bawuyizwe iKristu azafike sisamuzwa ikhona. Namhlanje unqwenile Thixo ezikhona. Uba umthandazo wakhe into yokubana singathi nje besihleli sonke umntu ngamnye nje behleli esitulweni nje badla athethele uThixo into yokubana ungaze sifumane ilizwi likaThixo elicocekileyo. Unqweno wam namhlanje mandigqithe kwezi ndawo ugqibela kwam ukuze ixesha akumnandi ixesha into ethandayo ixesha ndidinga nabantu bexesha but ndizisukile ugqibela kwam kusithiwa ndibesithi 11:42 andiyazi ukuba se-around 12 uba ndithatha ithuba 2 minutes to 12 andiqondi lapho uba ndilibasa abantu bakuthixo. Make ndinyathele kwezi ndawo silapha bandla singenele qokelelwe abantu besincedise into yobana sawuhlala kule ndawo uvuselelo. Isabatha kuyathethelwa ngabantu bapresent but kuba silapha le nto ayinakwenza kakhulu naye lo mntu umeka kwetafile. Inento kwenza ne-individuals ubani nobani nje belapha nje naye ngokwakhe anikele ngokuvuselela. Ivuselelo ayilolizwi elisuka apha kwetafile ushiyeze abantu. Thixo ke usipheka manje ubana eke iye amnike italente yakhe. Ndiyathanda kuyonyathela loo ndawo yetalente kwenzela into yobana siyibone into yobana ukushumayela oku akokuzuma ngapha kwetafile ubana kwibusiness kumanda apha zii-ages zonke zikhona. Ogogo bakhona, osasa, abantwana, abazalwane, abantwana abaninzi, abantwana besikolo, abapasileyo tertiary, abapasileyo high school. Then uThixo apha kuthi ngamnye ubani unike ilizwi lokuvuma, omnye umnike ukuthandaza, omnye umnike into yobana azade ngakangathethe athi wavela kwakhe phaya baphila abantu. Wavela nje kwakhe umntu umnikile uba atogqipha akhomba abantu baxolela kakhulu. Apha kuculwe masiphendule. Umhlabele ndibubhala. Ndiyayithanda ingoma, ndiyiphila kakhulu. Kungaze ungabashiyana ngaphakathi. Ucula ingoma then ndiyanyangeka. Ndinento endingazange ndayifumana eyothi xa ndisendlini. Ndiziva ndinentloko. Kum iyakwazi ndigqibela ndinentloko. Emva kudithi ndinentloko ndingekwazi ucula okanye ndinefiva ndingekwazi ukucula. Indingqabele into bakhona ke engaziyo abanjalo. Singigqibela ukuthi ndinefiva but umbone intlekelo nto. Ndiyafuna ke ukuthi ngexesha umhlabele ehlabelayo ndabona ngaphaya into yobana ikhona icomplain ekhoyo into yobana le ngoma uyayiphinda and yet le ngoma ikhiyayo uyayiva phezulu. Guys, ifa usiya apha kukho ogogo abacula kakhulu apha. Yaye nokumhlabeli because iplani yakhe akothi ingoma mabele apha phezulu. Iplani yakwasinga singenza kamandi sonke sinyangane. And ingase wonke xa phuma umuntu ebheka pha aphume enyangeni sinemithwalo ngayo. Kukho abantu abadala abangaripoti bantu baripota only kuThixo. Ndikhe ndibawele ukuba ngumntana khe ndiyoripota nam umzali. Kukho abantu abadala apha ekuziwa kubo nemithwalo. Silaphele into yobana sibanyange bona. Kukho ii-breadwinners. Make siyijole ngoswebhile into yobana ngumntu ophumelele wafumana isonka. Sizalezwini. Abantu abayana
yefamily zibekwa kubo. Kukho i-bread knife, yi-breadwinner, yi-bread knife kwekaka. Yona ikhona usisiki sonke. I-breadwinner imane ikroba ba. Ngoko ukhile mana kwesokeni kakhulu. I-breadwinner ithengile icingo. I-bread knife iyakwazi uyonyathela. Ndizama ukuyozicinzela. Balapha abo bantu banemithwalo. Sizawuzama ke bandla into yobana sithi xa sigodukayo sigoduke zonke loo mithwalo yethu iphungule. Noba isuswana inye ke into ezawusisusela imithwalo ukujongisana kuYesu. Izwe namhlanje esapho lasekhaya libhizi livuyisana uqala izwe elinye ngolwesine. Bebembethelela emnqamlezweni uYesu Kristu. Baxoxa amatyala. Thina sapho lasekhaya sasuswa ekukhangeleni into yobana amatyala atheni. UThixo uthetha noMoses no-Aaron. Uthi ndizawuvela ndizotshabalalisa zonke izithixo ezikhoyo apha. Kodwa enzani le nto. Thathani ibhokhwe. Ngokwakulungelelene nelizi. Niphalaze igazi. Nikabe emikhubasini yenu. Ndawuthi mna xa ndivela ndibona kukumkhubasa oqaliweyo phake igazi lebhokhwe. Ndawuyezwa anditshabalalisa apho. Sinqobisele noYesu into yobana bani sokwahlula ukufanayo. 2 saguquka sapho lasekhaya. Ayikho into yokufana sijongisana kuyo. Kukuba kwathi gqi ezi zinto bezithetha uAaron noMoses ezizikutshatyalaliswa ngubani? Ngumkhasi Kristu onguSathana. Thina sizawuwela siphumele kuzo. And lento yinto ya-daily basis. Akunyanzelekanga simane silinda i-Good Friday siyo-ektra into yobana uYesu Kristu waphendula wathi xa ukhaya afethetha le. Sijonge thina ekuvukeni kwakhe. Bamshiya phaa ke bona ke. Kuyafuneka sityhilane ke into yobana simele ukuhlala njani na. Ukwenzela uba zonke into sizawugagana ngazo sikwazi uba simelane nazo. Emva kwe-40 days uye wanyuka. Nalapho sebelizolo besithi bethelwe emnqamlezweni. Abafiki phaa ekutheni wasithumela umoya oyingcwele ngemini yePentekoste. Umsebenzi kamoya oyingcwele. Kukho umoya oyingcwele apha ekozweni. Siyamfumana umoya oyingcwele apha ekozweni. Bandla uthi umntu awugqibhabhiswa. Emva kwexesha kuthiwe kuphindwa isipho somoya oyingcwele. Sanceda entweni athungela kwezi zinto. Nditshilo uba izweshekelelayo kanoba iyi-20 na eke ndikungwe xesha. Esa sipho somoya oyingcwele simnceda into yobana xa ugagane ngapha and inezwenqini elithi dade suyenzani. Sebesivuma ke apha ubani nobani uzisiqu sakhe uThixo. Uzo-activata into yakhe uThixo. Sebesicula basithi Nkosi aphathe ngedarha. Nkosi idarha lakho mabe phezu kwethu ngoba sithembe wena. Masingaze sidaniswe. Ayilolize. Jonga kaloku uyahlala ushade nomoya uyahamba. Phana my sister
uyofika ii-shops my friend ezenzisa ijudge one ezinye zigqobhozisa amagqobho ezinye zibabeka kule ndawo ezizobeka emfundini. Incwadi yamaHubo chapter 6 umzimba lo kaThixo yitempile. Umzimba lo wakho yitempile kaThixo. Ndibuze ke umuntu abana if betekisa sinoxhoma sizobe inyoka sizobe amarhaba sizobe izinambuzane ezimbi sizobe zonke izinto ezikhaza ububi bezwe. Abantu abagqitha ngendlela baza kuyiqinda into yobana sikhonza nto abaphakathi. So uqanduva lwakho yobona ukuthi keep on usize kwenze unikela because le nto apha kuwe into enceda kuwe xa ungayiqondi ucinga uthi kuyadlala kamanye ukhalapha usikela abantu uyabhala athumane iqaba ukuba ke ndangayigagaba because into yomanikela everyday unikela ngosikho imali unikele lixesha lakho ulizayo enkonzweni umnye uwedwa kwantengelo yakhe umnye ucule uwedwa athi kakubulisa laa ntankulu athi omdala uphumelele wena uliso labanyana unento ongayiqondi because ngexesha elincedi uphumelele enkonzweni unezinto ezininzi akusikelela ngazo yasebezelekile. Mayisister uthixo abafayile kuwe indlela enkulu yokungeva ezinto zakusetyenzelwa ngabafana. Nawe mfana imithandazo yethu ithi kuba uthixo anganenzi mishishi anganenzi izigaba so that indlela le yobuKristu sikwazi uyiphila kakuhle because kunezinto ezizawuthi xa ugagana nazo if awumane uzothi umkhulu wena Thixo Nkosi ndiphathe ngetarhu ingilosi yakho izamyekela because kaloku wena so keep on guys uzonikela sibisileyo size andithatha ngasigqibo right kule ndawo ndikuyo andithatha ngasigqibo sokuba because ndibe ndigoduka nje phinde ndikendezilayo into yobana ndibe ndisithathu njengomso ngafika ngomso iphinde isabathi safunisana masokubalo incwadi kaPawulos kwabaseKorinte chapter 11 verse 1 awesibili
Paul was buying this going to go back. No color is ubaba uyibafuni uzawuqala apha ngosinike isikhathi silolapha ndithi ke mna ke ndiyaba uyazi uba umntu ule into yobana uyazi into yobana ama-efes okufumana ndiyakwazi kodwa nokho ndiyadiyamezela kuba ndiyakhweletha ngekhwele likaThixo kuba ndanenzisa ndodeninye uze ndinimise phambi koKristu niyintombi enyulu. Verse 3 ndiyoyika ke hleze kuthi njengokuba inyoka yamlukuhlayo wefa ngobuqhitseba bayo zonakalise ngokunjalo nani iingqingo zenu zimke ekunyaniseni kuye uKristu. Bandla izolo ndenzelwe lula apho ndibawulam ubeka khona nje iminwe imizuzu nje 8-10 okanye 15 ndinikele umba umseleni ndiba ukuthetha ngomendi ndenzelwe lula izolo kwathethwa ngokuhluka bamselele kule ndawo wathetha ngomntu ongumama esithi bakhala umama bathandaza. Izandikengcelekela ke ngoku mna into yobana laa mama ndimdibanise nomendi. Sabona sekhaya nguPawulos lo ubhala la mazwi ehlukumezekile. Ubani uPawulos? Apho kumbingeleli eJerusalem kuthiwa nguKhayapha. Umbingeleli apha eJerusalem kukho amakhasi Kristu, kukho abantu abakholelwayo kuYesu Kristu. uSawule ngomnye wabantu ababeqeqeshiwe ngophuma izandla utishala uGamaliyeli naye wayefundisa sabula sekhaya efundisa imithetho yakwaJuda. uSawule sabula sekhaya ukhutshiwe apha kwentyeke ngoku ukuba makahambe ayojujisa ibandla. Eli bandla liseDamasko. Eli bandla ngabantu ababaleke eJerusalem bekholelwa kuYesu Kristu. Bathi abakwazi ukuhlala apha eJerusalem because bayatshutshiswa. Ukhutshiwe ke ngoku nguKhayapha uSawule bahamba uyojujisa ibandla. Hamba ufike ubathathe uze nabo kule ndawo. Uthi xa basele ukumkani uAgrippa uSawule sithethe kumkani sambe siwe phansi sonke ndeva izwi lithetha lam ngento lesebheni lisithi Sawule Sawule unditshusela na. Ndasabela ungubanayo nenkosi. Lathi elizwi ndinguYesu omtshutshisayo. Wenzakala ukhapha imbiko nje. Vuka ube ngenyawo bandibonakele kuwe ukuba ndikumise ube ngumkhonzi nengqina le nto ozibonileyo lengakubonakala kwengazo. Wathi ndikunyothule ebantwini ndibuya ndikuthuka kubo ubuvula amehlo abo babuye emnyameni beze kuThixo babuye evuyeni kaSathana bamkele ukupholelwaniso lesono nelifa phakathi kwabangcwelisileyo. Sabula sekhaya kuye ke okule ndawo apha uye wahamba wasumela lo Sawule ekubeni esusweni kwethu Pawulos yasumela eKorinte. Ayikokuphela kwendawo sabula sekhaya asumele kuyo eKorinte
zininzi. Kodwa uthe xa ngene eKorinte wafumana uAkwila, wafumana uPriscilla inkosikazi kaAkwila, baqhubeka bashumayela. Ithi iBhayibhile kule chapter ye-17 wayesabatha emane enqola ezakuqala ithi amaJuda namaGrike akazangamlula ayemyelisa ebethitha. Ithi waqhubeka wafika izwi kuye ebusuku nathi sukuthula uThixo thetha ngalento kaYesu Kristu. Waqhubeka sapho lasekhaya wathetha abantu engayekanga ukunyeliswa. Uthi akwaba lokwawusina ebusweni khona kwam. Mose xa abantu besekunikile bawe na ungaka ibe khona indawo nawe oyithathayo kwento bayikhethayo bana alright nithi ndingaka right ke ndimuswe kuqonda akwaba ndinganinyamezela ebusweni kuqonda kwam kodwa noko ndiyanyamekela kuba ndiyakhweleta ngekhweleta Thixo kuba ndandisandode ninye ukuze ndinimise phambi koKristu ninjengentombi enyulu. Bekusithi ke ngelaa xesha loba ukunyelisile xa umuntu efika kumzi mhlawumbi omnye wenza apha kusithile uyinkosikazi yesithathu. Into ebeyenza laa mama ebefika athobe. Kuba kuthiwa uzobona ngemini ethile wena ulinda loo nto. Apha lo mama nokuphuma kwinkonzo ethi yona ikholelwa kuYesu Kristu ngenxa yokuhlonipha indoda yakhe. Imilonde ekhaya yalapha ekhaya ekukutyudwa kuyo. Umendi unohlobo sapho lasekhaya efuneke yena ehleli ngalo. Ngubani umendi sapho lasekhaya? Bakhe sinyeke umendi lo thina sithetha ngaye ncwadi yamaEfeso sesihlanu. Nina bafazi walulameleni awenu amadoda ukululamela inkosi ngoba ona amadoda zintloko zemizi. Ngokuba uYesu Kristu lo uyintloko yalo ibandla. Ngubani ibandla? Apha bandla silibandla. Apha bandla singabafazi sonke bakabani benkosi uYesu Kristu. Yinto yobandla kuye thina siyenzile ukumkholisa umyeni wethu njebe singabafazi bakhe nje. Yabona ke ngicela ukugcina le nto. Umama usiphulane seyintombi. Ngoku xa ngizomane ngithetha naye ndinyanzele umfazi. Ndihambele ebantwini amagama ngayabizi. Xa uphila abantu abakhulu ukumase madoda ndiyacela ke sibe ndiphuthezela nje eligama likaMfazi iintliziyo zabantu basezikhulile ndithi apha singabafazi naxa sibangaphandle singcole saphuma mama. Yinto usapho lasekhaya singabafazi njani? Sendele njani uYesu Kristu? Ngoko ke bazalwane ndiyanivuselela ngeenthetho zikaThixo ukuba niyinike imizimba yenu ibe lidini eliphilileyo elikholekileyo kuThixo. Leyo ibe yinkonzo yenu yasengqondweni yaye ningamilisi okweliphakade. Manibe kumila kumbi ngokuhlaziyeka kweengqiqo zenu. Senge ngolo hlobo. Senge bandla ngolo hlobo. Singabafazi bakaYesu Kristu. Then i-challenge esinayo nantapha ngezantsi kwale vesi yesithathu. Kodwa ndoyika nto inyoka yakukuhlala nezulu umkhetho wabantu. Eze nezemingqiqo zilubuhlwe zimke ekwazini inyaniso kaKristu. Sibeke ngoku mama ekhona abamuzi. Akazungulwa wami. Phayana ke ngoku funeke xa efika pha engusisi. Kukho intombi phayana ebezikhula nayo. Nabafana ebebekhula nayo.
emhlabeni funeke avele noba sekumnyama noba sengabona abantu, avele ke ngubani oyikholisayo indoda yakhe engazukroka sele ingekho. Njengoba nahlanu nokufa, ngoba bezintanda zam, njengoba nahlanu nokufa lusebenzeni nilufeze olwenu usindiso